alışık olmadığımız bir şekilde sesleniyoruz bu sefer size. Öncelikle bu teknik sorun için kusura bakmayın. Birkaç kısa kesitte dış ses kullanma zorunda kaldık. Bu konuyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım. Dün Krakow yolculuğumuzda biliyorsunuz çok fazla yağışa maruz kaldık. Ve ben kamerayı sökme gereği duymadım. Bu yağıştan çok fazla olan yağışlarda bile ben bu kamerayı aktif olarak kullanmıştım. Hiç problem yaşamamıştım. Buna güvenmiştim. Ama maalesef buraya kadarmış. Mikrofon adaptörü su almış. Kamera ekranında her şey normal. Harici mikrofon kullandığına dair göstermesine rağmen maalesef harici mikrofonu değil, kendi üstündeki dahili mikrofonu kullanmaya başlamış. Bütün ses kayıtlarını oradan almış. Kask içindeki kamera hiçbir şekilde aktif olarak ses kaydında bulunmamış. Dolayısıyla birkaç günlük videomuz bu şekilde. Sizi çok rahatsız etmeyecek, seyir keyfini çok bozmayacak şekilde dış ses kullanma kararı aldık. Kısa kesitler halinde. Böyle bir bilgilendirme yapalım dedik. Biz bu problemi Berlin'de fark ettik. Berlin'e vardığımızda. Orada konuyu zaten düzelttik. Maalesef Berlin videomuz da bu şekilde olacak. Berlin'den sonraki videolarımız klasik formatta devam edecek. Onlarda herhangi bir sıkıntımız yok. Çünkü mikrofon adaptörümüzü orada düzelttik. Kaldığımız yerden devam edelim videomuza. Günaydın. Bugün 15 Temmuz 2025 Salı. Saatlerimiz 10.00. Krakow'daki otelimizden ayrılıyoruz. Saat 11'de Bieliska Tuz Madeni'nde tur randevumuz var. Tuz Madeni'nde yaklaşık yarım saatlik mesafedeyiz. Biletlerimizi online olarak kendi sitesinden satın aldık. Tur yaklaşık 3 saat sürüyor. Bu arada otelimizden de geç ayrılmış olduk. Biraz dinlendik bugün. Otelimizin kahvaltısı çok güzeldi. Bahçede kahve keyfi tam tadında oldu bugün. Dinlenerek yola koyulmuş olduk. Merakla beklediğimiz Tuz Madeni'nin seyahati yaklaşmış oldu. Krakow'un içinden çıkıyoruz. Tahminimizden biraz uzun sürdü. Umarım Tuz Madeni'ne yeterli vakitte kavuşmuş oluruz. Arabadan çok yaya trafiği var. Ve yayalarda öncelikli olduğu için haliyle her kavşakta inanılmaz bir trafik yoğunluğu var. Pek aralardan da geçemiyoruz. Yabancı olduğumuz için. Genelde Polonyalı plakalılar, motorlar geçse de biz böyle bir şeye girişmedik burada. Çünkü aralar çok dar ve motorda yan çantalar takılı. Herhangi bir sıkıntı yaşamak istemedik. Evet. Bizim kadar kuralcı oldukları için pratik zekalı değiller. Kural neyse onu uyguluyorlar yani. Halbuki ilk sağdan gir dese abi. Yeşil kapının oradan gir. O kadar yani. Evet, saat 10.30, işte hazırlanıp hemen çıkmamız lazım ha. Evet, otoparka geldik. Şimdi öğreneceğiz bilgileri. Araba 30 zloty diye biliyorum. Bakalım, öğrenip size haber veririz. Motorlar için neymiş, ne kadar güvenliymiş, nasıl bırakabiliriz. Saat 11'de turumuz başlayacak. Saat 10.30 şu an. Herhalde yetişiriz. İçerisinin 10 ile 14 derece olduğunu söylüyorlar. Onun için üstümüze bir şeyler alıp geçeceğiz. Fatih, sen kafadan gir, ben geri gireyim. Heh, sen öyle gir. Tamam. Ben de şöyle girsem ne olur? Burayı nasıl boş bırakacak ha? Tamam. Süper oldu. Evet, madene geldik. İki motor için 35 zloty ödedik. Yaklaşık 350 TL gibi bir şey yapıyor. Tek araçlık bir yere bıraktık. Güvenliğin yanına koyduk. Dolayısıyla her şey üstünde zaten. Güvenle bırakabiliriz. Şimdi
madene doğru yürüyoruz. Evet, Polonyalı'nın bir peyzaj düzeni olduğu belli. Nereye giderseniz gidin, bütün bahçeler bakımlı, özenle yapılmış, tasarlanmış. Bankların cepleri bile gayet güzel. Zanie trwa około 2,5 godziny. W Kuwali panuje temperatura 14 do 16 stopni Celsjusza. Życzymy Państwu miłego zwiedzania. Giriş burası herhalde. Bakacağız şimdi. Şu an çok sıra var. Nasıl gireceğiz ya da nereden gireceğiz bir öğrenmeye çalışıyoruz. Umarım çok fazla beklemeyiz. Evet, şu an 468 merdiven aşağı iniyoruz yaklaşık. Döne döne. Tabii merdivenlerin çıkışı nasıl oluyor bilmiyorum. Çünkü ayağımızda motor sıvı koltukları var. Merdiveni tamamladık. Ondan sonra bekliyoruz bakalım nereye geçeceğiz. Okay, please hold the door. Okay, please hold the door. Thank you so much. Okay, we have next ventilation doors. So you can please hold the door again. Alright, ladies and gentlemen, every chamber and passage you can see plaques with the most important information. Where you are now. Were built in 1938, but today you will see older construction, even 300. So I can bet that there is also helmet, like very minor, right? No one. So right now we're working with were finished, so they started building wells and discovered the rockstone. Yeah. I thought, while looking at a salt mine that my father gave me as a wedding gift. I left my homeland for Krakow, where I was to marry Prince Bolesław. Reflex slide, yeah.
chapel. Anywhere in the Holy Cross Chapel. In the main altar. Evet, madendeyiz. Gezi devam ediyor. Çok beğendik. Yaklaşık 1,5 saat oldu. Yerin şu an 130 metre altındayız. Tura devam. So the first level, we have the Heldovis 103. Upper Evet, madeni gezdik. Çıktık, 2 saat sürdü maden turumuz. Çok beğendik, güzeldi. Fakat madenin çıkışı otoparktan 400-500 metre uzakta maalesef. Şimdi otoparka doğru yürüyoruz. Oradan motorla devam edeceğiz. Ufak kesitler çektim madenden, kameranın çekebildiği kadarıyla. Onları eklerim size. Şurada 2 tane gorpuk var. Onlara gözüm takıldı. Onları eklerim size dediğim kesitlere. Amatörce bakarsınız. Ama gelmeye değer. Bu bölgeyi düşünüyorsanız rotanıza ekleyip burası için 3-4 saat ayırmanız gerekecek. Go. Evet, NC'lere benzin. Bize de kahve takviyesi yaptık. Yola koyulduk. Bugün rotamız Varşova. Yaklaşık 300 kilometrelik bir yolumuz olacak. Hava 30 derecede. Herhangi bir yağış gözükmüyor haritalarda. Umarım temiz bir yolculuk olur. Bugün biraz otoban ağırlıklı sürmemiz gerekecek. Çünkü Varşova'ya da vakit ayırmamız gerekiyor. Biraz da tuz madeninden bahsedelim. Çok güzel bir deneyim oldu bizim için. Bir daha ne zaman geliriz, ne zaman böyle bir fırsat yakalarız kim bilir. Fırsat varken değerlendirdik. Çok da memnun kaldık. Bizi çok korkutmuşlardı. İçerisi çok soğuk. Yani kesin de mont alın. Hatta motosiklet montuyla gidin gibi söylemler vardı. Biz motosiklet montuyla gittik. Ama içeriği komple tişörtle gezdik. Çok üşüyen biriyseniz belki ince bir rüzgarlık ya da polar fazlasıyla iş görecektir. Daha fazla abartıya gerek yok içeride. Klostrofobisi olanlar için sitede zaten mevcut uyarılar var. Bazı bölümler oldukça dar. Ve o dar alanlardan bir kalabalık halinde yürüyorsunuz. İyice dar hale geliyor. Eğer ki böyle bir korkunuz varsa önceden daha profesyonel kişilerin madenle ilgili paylaşımlarını izlemenizi tavsiye ederim. Maden içinden kısa kısa kesitler çektim. Kameraya ne kadar yansıttı bilmiyorum. Elimden geldiğince görüntüleri ekledim. Bizim görüntüler tabii ki tamamen amatörce. Daha profesyonel kanallardan daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu rotayı yapacaksanız madene kesinlikle uğrayın. Yaz aylarının bitmek bilmeyen yol çalışmaları. Evet, bakayım. Bu her ülkede böyle herhalde Fatih. Bakalım şuraya gelirsek, evet, şuraya geçebilirsek biraz kurtarmış olacağız. Bilmiyorum,
geç ya, ne bileyim ben. Yayı yollar geç. Abi şu otobüs önüne geçebilirsin ya. Yardır gidiyor şehrin üstünde. Aslında güzel, serin esiyor bugün. Serin esiyor yani. Biraz gördük. Ya çok güzel evler var böyle. Şey yapıyoruz yani. Evet. Tam sağ yapıp. Tamam. Burası konvoy zaten. O bisikletli abiye bak, kaç yaşında. Tam çıkıyoruz. Yol derler, yürü. Abiden sonra yürü. Bilmiyorum, evet. Bizi navigasyon nereden götürüyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Otoban büyük bir kısmı onarımdaymış. Ve Google Maps bizi ara yollardan bypass ettiriyor. Bizim için çok büyük bir şans olmuş bu. Çok keyifli yollara girdik çünkü. Polonya deyince aklımda ilk peyzaj gelecek. Yani peyzaj ve Polonya benim kafamda bu şekilde şekillendi. Peyzaja aşırı şekilde önem veriliyor. Görebildiğim tüm yeşil alanlar bakımlı, fakat bunun yanında da muhteşem bir peyzaj düzenlemesi de yapılmış bu alanlara. Böyle nereye bakarsanız bakın mutlu oluyorsunuz. Ya o peyzajın geometrisi, işte yeşilliklerin, ağaçlıkların o şekilde düzenlenmesi insanı mutlu ediyor. Böyle yüzünde sürekli Polonya'da bir tebessüm var. Evet, doğru. Otobanın kapalı bölümlerini bypass ettik. Tekrar otobana çıktık. Her ne kadar otobanı sevmesek de zaman kazanmak için kullanıyoruz. Bizler de çoğunluk gibi maalesef modern bir köleyiz. Ve izin süremiz belli. Bu kısa bir süreçte de çok fazla yer sığdırmak için otobanı kullanıp zaman kazanmamız gerekiyor. Evet, mola verdik. Yakıt aldık. Şöyle bir bilgilendirme de yapalım. İstanbul'dan çıktığımızdan beri 2215 kilometre olmuş. Toplam 94 litre yakıt yakmışız. Bir de NC'nin kendi verisinin ortalamasına bakalım. Ortalama hızımız 74 kilometre. 30 saat motor kullanmışız.
4.2 litre yakmış kendi ortalaması. Devam ediyoruz. Çıkalım bakalım. Varşova otele az kaldı. 50 kilometremiz kaldı. 36 dakika. Otelimiz Varşova'nın biraz dışında. Yani 10 kilometre kadar dışında. Ben kullanacağım orada. Çünkü Varşova'nın içindeki oteller çok pahalı. Varşova içindeki oteller aşırı pahalıydı ve biz şehir dışında otoparkı mevcut olan bir tesis seçtik. Bu yaptığımız hamle farkında olmadan çok mantıklı bir hareket haline gelmiş. Çünkü inanılmaz şekilde bir şehir içi trafiği var, mevcut Varşova'da. Bakalım, gitmeye çalışıyoruz. Bilmeden şansa güzel bir hareket yapmış. Hani otelin konumu olarak dedim. Bir de tabii otopark da otel tercih ettik, yani kontrolleri rahat bırakalım. Bunlar tek motor görmeye alışık değil herhalde. Bütün ilgi üzerimizde arkadaşlar. Herkes bize bakıp selam veriyor. Yani mesela arkadaki minibüs dönecek, bekliyor abi, yapacak bir şey yok. Adam halbuki yeşil yanıyor. Evet, sağa doğru. Bakın döndüğü yerde. Hamza yol mu veriyor? Nasıl oldu? Yok, Hamza bastırıyor, gidiyor. Burada kontrol ediyor. Hiç konuşamadım motorlara bakırken. Tam şu nükleer santralin yanında bir motor. Bu bacalar ne? Amca zaten şeye bakmıyor. Hayır, yola bakmıyor zaten. Ya böyle her tarafta bir notları var. 210 metre sonra. Evet, burası tamam. Dikkatli bak, arka serbest. Yol vermedi. Vermedi. Evet, nasıl bir yere geldik bakacağız. Fatih, burada dur bir dakika. Yok şöyle yapacağız. Burada duracağız abi. Sen şu rezervasyon arkadaşından öğreneceksin. Al, pasaport da vereyim ben sana. Burada duralım şöyle. Evet, otele geldik. Bir yerleşelim bakalım, öğrenelim. Biraz burası büyük bir tesis. Şöyle hangisinde kalacağız, nerede kalacağız bilmiyorum. Bir öğrenip kazanalım. Bir yerimize yerleşelim. Ofisi burasıymış. Recep abi şurada, resepsiyon. Bak, Recep yazıyor zaten. Evet, biraz oda hakkında da bilgi verelim size. Burası bir apart tesisi. Bu şekilde bloklar var. 3'er katlı. Bu arada Polonya'da hemen hemen her yerin peyzajı özenli bir şekilde yapılmış. Türk blokta kalıyoruz. Şöyle bir anahtarımız var ama kapı artık kilitli değil. İçeri giriyoruz. Odamız burası. Size şimdi odayı da gösterelim. Burası aslında bir apart otel.
banyomuz var. Banyo şu şekilde. Burada bir yatak bölmesi var. Burada bir oturma grubu vardı. Artık üstünde kıyafetler var. Burada bir masa var. Kahvaltı ya da herhangi bir şey yapabilmek için. Burada bir çalışma ünitesi var. Burada bir mutfağı var. Bildiğiniz bir apart otel. Manzaramız da bu şekilde bahçeye bakıyor. Kliması mevcut. Biz burayı, tabii kusura bakmayın dağınık, biz gelip hemen ekipmanları çıkarıp bir duş alıp tazelenmemiz gerekiyor, dinlenmemiz gerekiyor. Yani etraf böyle işte, her otelde, odada bu şekilde görüyorsunuz manzarayı. Biz burayı kişi başı, yani tek bu odayı işte bir gecede, kahvaltı yok, otopark dahil olmak kaydıyla 1500 liraya tuttuk. Yarın sabah da çıkış yapacağız. Çok temiz, çok düzgün bir tesis, biraz uzak. Varşova'nın içindeki host'taki şeyler daha pahalı. Onu da şöyle anlatalım. Şeyler çok daha pahalı, oteller. Dolayısıyla bu 1/4 fiyatına geldi. Onun yerine Uber kullanacağız. Hem de otopark derdimiz yok. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Evet, Varşova'nın merkezine doğru iniyoruz. Taksiyle otelden, taksiyle Uber'li otelden 11 kilometre buraya geldik ve 330 TL tuttu. Şöyle 30 zloty tuttu, ödedik 11 kilometre için. Zloty de şu an 11 TL, 330 TL yapıyor, bedava. Evet, Old City'ye doğru yürüyoruz. Burası meşhur caddelerinden biriymiş. Bakın.
Evet, biz karnımızı doyurduk. Çok acıkmıştık. Onun için geç saate kaldık. Varşova'yı gezmeye. Saat gece 12 civarı şu an. Varşova da güzel. Fakat Krakow çıtayı biraz yükseltmişti benim için. Burası bir tık sönük kaldı diyebilirim. Ama bu kötü demek değil. Evet, gece saat 1'e geliyor. Artık otelimize doğru dönüyoruz. Size bu kadar aktarabildiysek amatörce belki bir faydası olmuş olur. Gelmek isteyenleri, düşünenler için. Bu geceyi de burada sonlandıralım. Yarın 600 kilometre sürüşümüz var. Berlin'e doğru gideceğiz. Sabah erken teker döndürmeyi planlıyoruz. Çünkü hazır Berlin'e gitmişken Luis ve FC motorda gezilecektir belki. Peki yarın görüşmek üzere diyelim.